Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ma'ana rabbi ya khair rabb wa wasitotna al-musyaffa' abduhu al-muntakhab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha jami'ad dhunub wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man bihatihi muqtada. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil ajami wal arab. Amma ba'd, para alim, para asatid, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Puji syukur atas sedaya nikmat Allah ingkang diparingaken kula panjenengan sedaya. Sekarang langsung saja menyingkat waktu kita sampai di hadis ke-10 dari Arba'in An-Nawawi. Mugi-mugi Allah maringi manfaat hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala thayyibun la yaqbalu illa thayyiba wa innallaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin. Faqala ta'ala ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholihan. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Tsumma dzakara rajulan yutilu safara asy'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama. Ya Rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Rawahu Muslim. Artinya ngeten. Dari sahabat Abu Hurairah berkata, Rasulullah bersabda, sesungguhnya Allah itu baik atau indah. La yaqbalu illa thayyiba. Allah itu tidak akan menerima kecuali yang baik. Jadi ini tidak baik gak diterima oleh Allah. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah itu baik, tidak akan menerima kecuali yang baik. Dan di antara perintah Allah kepada orang mukmin kados kula panjenengan sedaya niki ada yang juga diperintahkan kepada para rasul. Perintahnya itu podo. Rasul diperintah begini, kita diperintah begini, podo. Berarti kan mulya nih. Jelas. Sehingga perintahnya itu sama. Para nabi diperintah begini, kita juga diperintah begitu, sama perintahnya. Kan berarti ini istimewa. Ada beberapa perintah yang diperintahkan kepada Rasul, tapi tidak diperintahkan kepada kita. Contohnya, Rasul diperintah untuk wajib sholat malam. Di antaranya sholat witir, wajib. Kita tidak diperintah wajib, sunnah. Rasul wajib pakai siwak, kita tidak. Nah. Dan saat itu banyak yang wajib untuk Rasul, itu tidak wajib untuk kita. Tapi yang ini perintahnya untuk kita podo, ambil perintahnya untuk Rasul. Menunjukkan bahwa perintahnya ini istimewa. Apa contohnya? Bahwa Allah memerintahkan kepada Rasul. Niki ayate. Niki ayate. Loh mati. Mati wis. Nah? Ya. Gak apa-apa. Mati sek, ya. Perintahnya kepada para rasul, wahai para rasul, makanlah dari hal-hal yang halal. Itu perintahnya Allah kepada Rasul. Kita oleh Allah juga diperintahkan untuk makan makanan yang halal, podo. Berarti perintah makanan yang halal itu adalah perintah yang sangat tinggi. Makan halal itu tidak mesti enak, tidak mesti yang mahal. Tempe yang haram itu jauh lebih bejat daripada sate yang halal. Ngoten nah.
tempe yang halal lebih baik daripada sate yang haram. Begitu. Mangan segonyel lebih baik daripada mangan prasmanan tapi nuwun sewu hasil dari hasil yang haram. Makanya Rasulullah SAW ngilingno, Kanjeng Nabi ngemutaken, ya, ngemutaken bahwa ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholihah. Wahai Rasul, wa ayyuhar rusul, jadi sedaya Rasul niku. Sedaya Rasul diperintahkan ngoten. Kulu, makanlah minat thayyibat, dari hal-hal yang thayyibat, yang baik. Wa'malu sholihah, dan berbuatlah yang apik. Karena makanan yang halal itu akan menuju kepada mudahnya berbuat baik. Jelas nggih? Makanan yang halal akan membawa seseorang mudah makan untuk berbuat yang baik. Di sini Allah juga mengatakan, ini untuk kita, ini untuk para rasul, ya rusulu, kulu minat thayyibati wa'malu sholihah, itu untuk kita. Untuk Rasul, ini untuk kita, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum, makanlah dari yang baik-baik yang telah kita rezekikan kepada kalian. Tadi makan halal itu, memperhatikan makanan yang halal itu satu hal yang sangat diagungkan oleh Allah. Sampai podo jari Kanjeng Nabi perintahnya. Rasul, Nabi Adam, Nabi Musa, semua diperintah mangano sing halal, kita juga diperintah sama, makano sing halal. Dipodokno dalam hal ini. Cuma bedanya kula panjenengan gak oleh wahyu, understand? Bukan begini. Para rasul mangano sing halal, wong mukmin nek iso mangano halal. Mboten. Semuanya fi'il amr. Perintah. Ya ayyuhar rusulu kulu ya boh dahar kulu apa kulul kulub mangan hati, bukan, itu kulu semua hati. Nek kulu kadal kesit. Kulu daharo. Untuk Rasul kulu. Untuk mukmin kulu podo. Sama, Pak. Berarti kan mulia kula panjenengan sedaya ini. Apa perintahnya? Sama, fi'il amrnya podo. Bedane para rasul oleh wahyu, dalam hal ini kita tidak mendapat wahyu. Berarti Allah itu menekankan sangat kuat, ojo mangan barang haram. Lho kula mboten nate mangan dede, misalnya ngoten. Mboten nate mangan daging babi. Mboten nate kula mangan daging segawon. Saya tidak pernah begitu. Aku manganku pecel, iya tapi pecel iki olehne teko ngakali. Pecel pun dadi haram. Kula niki dahare napa sego goreng biasa ngoten. Kula niki dahare niki bebek goreng nih. Tapi bebek goreng dipateni dengan cara tidak halal, dikepruk, Pak. Kok awakmu oleh tengkek goreng? Ibu-ibu tahu tengkek? Harus ibu. Panjenengan tahu tengkek? Tahu? Hah? Manuk sing gak payu dia, tapi sebetulnya warnanya bagus. Saya penasaran sampai tak golek inang alas sama saya. Tengkek itu warnanya biru, oranye kan gitu. Tapi suaranya alas. Mangan tengkek goreng. Ya apa kon manganmu tengkek goreng tak bedil. Kober dibeleh, gak kober. Kan berarti mangan batang. Termasuk haram. Lah, apa manfaat, apa masalahnya kalau orang suka makan haram? Madzakarar rajula. Kemudian Nabi Muhammad menyebut satu orang
Yutilus safaro, menempuh perjalanan yang jauh. Ya. Asy'atha aghbaro. Asy'atha aghbaro. Aghbaro itu dari ghubar. Ghubar itu debu. Aghbaro kelambine debu tok. Karena orang dulu kalau masih sekarang, orang sekarang kalau mengadakan perjalanan di daerah Jazirah Arab itu pasti berdebu bajunya, ihramnya sebentar kotor karena kan padang pasir. Lah orang kalau mengadakan perjalanan di sana itu antara satu kota dengan kota lain, zamannya Nabi itu sudah gak karu-karuan adone. Bahkan sekarang pun masih ado-ado. Mekah Madinah itu padang pasir itu hampir ratusan kilo. Jauh-jauh. Maka berdebu bajunya. Asy'atha itu rambutnya peliket, Pak. Ceketnya. Maksudnya Rasul ini siapa? Contohnya orang, para ahli tafsir hadis mengatakan ini orang yang berangkat haji. Yutilus safar asy'ath akbar. Perjalanannya panjang, rambutnya sampai ceket kabeh, bajunya kusut, rusuh. Contohnya orang kalau, nah ini Haji Rudi yang haji-haji ini ya. Kalau waktu mulai dari hari Tarwiyah, Arafah, Musdalifah, Mina 3 hari mulai itu miring-miringnya enten, Pak. Ajur awak ya, Pak. Tapi seneng hati nih, bukti ini balik mana ya, ngoten nah. Kusut bajunya. Wayahe ndek mana itu? Arafah wukuf itu. Lah kan enggak boleh mandi. Mandi tidak boleh sabunan kena dam. Kalau oleh kate minyak wangi. Kelambine gak oleh diumbah wangi bahaya. Umbane kate minyak wangi, kate sabun. Dadi kusut. Wis intine rungsep ngono lho, Mak, rungsep. Wong berangkat haji ku sing ganteng dadi gak ganteng, Pak. Dan itulah keindahannya haji. Duit akeh, perjalanan jauh untuk remek. Itulah indahnya Mak Jaki, aja tak gelek ambiyane, gelek. Itulah indahnya. Iki lho wong-wong dadi budake Allah, bayare akeh. Wis ngetokno dhuwit dadi budak. Itulah seni keistimewaannya haji. Makanya Rasulullah mengatakan, juga para ulama menyampaikan, nek haji ojo kemelinti. Masih kudu gawe kabeh. Kok kene niku sampe kene. Iki ate dadi film kungfu Hustle iku bae kae. Sing mesine sampe dipasang kabeh. Iki kalung iki rantene regal iku, Pak, digawe nang mriki. Wanting niku gede temen, kayak son gantung niku, klothok. Iku Rasulullah mboten seneng tiyang ngoten. Memang haji itu untuk dadi mbambong. Bukan berarti rusuh-rusuhan mboten. Memang begitu. Ojo iki ibu-ibu iki mugi-mugi ndang berangkat haji kabeh. Bu gak amin ibu-ibu, gak amin. Mugi-mugi ndang berangkat haji kabeh, Bu. Mangke nek haji ojo paes nggih, Bu. Nggih? Understand? Bapak-bapak mugi-mugi ndang berangkat haji sedaya. Ojo paes ya, Pak. Maksudnya bojone. Estri jenengan niku jenengan kandhani, Dik, wis Dik ojo paes, Dik. Cek seger lho, Mas. Cek seger didelok sapa? Wong ndek ngarepe bojone gak tau paes. Ibu-ibu lawang niku lho. Haji paes, kula bejo. Ojo paesan, Bu. Ya, saya kalau waktu bimbing umroh sebelum PPKM ya negeri api menyerang ini, kula bejo, nek berangkat umroh iku ojo bingung paes. Iki wayahe bersederhana. Haji itu, umroh itu sederhana. Iki wayahe dadi wong sederhana. Buang semua make up iku. Ojo make upan, wis ta.
baba ketok gak seger, memang itu mengembalikan manusia jadi fitrahnya. Kelambine putih kabeh padha, sing sugih putih, sing melarat putih. Yang sugih tidak boleh berjahit, yang enggak punya enggak boleh berjahit. Yang kaya wajib wukuf, yang enggak punya wajib wukuf. Haji itu balik menungso tadi fitrahnya kembali. Hai, hai, kamu jangan rame nak, ya, understand? Ojo rame, ndak boleh rame di masjid ngomong duniawi, ndak boleh, ndak boleh. Mungkin dibahas hadis saya ndak tahu. Oke, oke, jempol dulu. Sip, jelas. Tadi nang haji kok ojo paes, masya Allah, abang. Lali gak nggawa abang-abang pipi ya benges kayak gini pisan. Jangan paes. Dan mohon maaf, saayu-ayune wong Indonesia paes, kalah ambek wong Libanon gak paes. Jadi gak usah paes, wis padha kalah. Wong Libanon kadang-kadang londo-londo Prancis itu gak paes wis ayu. Jadi lebih baik ndak usah paes. Karena jenengan ini ayu di sisi Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, iki Rasulullah menunjukkan, mencontohkan orang berangkat haji. Yutilus safar, perjalanannya panjang, rambutnya ceket kabeh, kelambine rusut, rungsep. Tapi ya muddu yadaihi ila sama. Nadah tangan nang langit, nangis teng Arafah, teng Mina, Musdalifah, angkat tangan sampai nangis terusin Nabi Muhammad. Ya Rob, ya Rob. Dan mengatakan, ya Allah, ya Allah. Tapi Kanjeng Nabi, wa mat'amuhu haram. Tapi mangane haram, jare Kanjeng Nabi. Wa masyrabuhu haram. Tapi ngombene haram. Wa malbasuhu haram. Kelambine selama hidupnya itu lho Pak, bukan pas teng mriko. Mulai teng mriki iku panganane haram, hasil korupsi, ngakali pelanggan di pasar Lawang. Agel, mak jake niki agel. Kelambine haram. Tuku haram, ngakali wong, olehne haram. Wa ghudhiya iki medeni. Wa ghudhiya bil haram. Ya. Kalau ada gangguan ini berarti bukan dari televisi Anda. Dikei mangan haram cilikane, ya apa gak medeni sampean. Napa terus Kanjeng Nabi masih berangkat haji. Adoh, remek, rusuh, peliket kabeh. Kesel, orang haji kan begitu. Saya bukan nakut-nakuti panjenengan, jangan dianggap haji ku kayak nang kebon raya. Ajur wong berangkat haji niku Pak. Tapi itulah sing garai Allah ngangkat derajat kula panjenengan sedaya. Kesel wong haji niku. Tapi itu sing garai Allah ngangkat derajat kula panjenengan, dan buktine wong sing mari berangkat haji nek iso budal-budal maneh. Karena nikmatnya haji itu jauh lebih hebat dari nikmatnya umroh. Mungkin tak berangkat sedaya nih. Tapi harus vaksin saiki ya. Ya apa ya? Iki wong berangkat haji, tangan diangkat, Musdalifah, Arafah, Mina, luar biasa ngangkat tangan. Ya Allah, yuga kula ya Allah. Utang kula ya Allah. Ibu bapak kula ya Allah. Ndonga. Tapi berangkat dikatik duit haram. Ndek dunya mangane barang haram. Pas di Indonesia nih. Ngombene biasane barang haram. Goleke carane haram. Cilikane dipangani haram niki lho cilikane, Pak. Terus Nabi, fa anna yustajabulah. Inte mau berharap dikabulkan dari mana? Fa'anna, dari mana kamu mau berharap doamu dikabulkan? Masya wis tutup Mekah lho lah medeni ngeten. Medeni ojo ngremeno golek mangan. Kadang-kadang tiyang niku ngeten.
Salat, kerja. Lho, iki sing repot Pak Haji. Salat, kerja. Aku nek salat. Lah kerjamu kok ngakali wong. Lho, ya kerja. Iki orang yang perlu divaksin double nih, Pak. Ojo ngremehno golek mangan halal itu luar biasa. Makanya ibu-ibu jenengan nek misale tiang jaler niku badhe bidal nyambut damel. Jenengan kadang-kadang diwekasi gak popo. Mas yo ketokane basa-basi. Mas jenengan nek golek rezeki sing halal ya Mas. Jar sing lanang, tungaren sampeyan ngoten. Mari ngaji. Ojo ngaji rono maneh. Jenengan niku Mas medal golek sing halal ya Mas. Karena nanti kamu loh Mas yang tanggung jawab kalau kita sampean kasih makan haram. Sampean loh sing tanggung jawab. Jenengan wekasi ngoten, Bu. Oh dadi tukang. Oh dadi buruh tani. Oh njaga toko. Oh buka toko. Oh bisnismen. Oh apa ae kerjane. Selama halal syukurono. Karena jenengan insya Allah dungane dikabul. Nek wis kadung dikabulno donga, sik ngrentek tok niku dadi, Pak. Amin ya rabbal. Berapa banyak orang itu kadang-kadang ngeten tok, kretek des kabul. Berapa banyak orang sampai keliru ngadep etan, gak kabul. Nah, ini tentang makanan insya Allah akan kita bahas 2 minggu lagi. Sekarang kita bahas tentang doa itu kenapa kok tidak dikabulkan oleh Allah. Ya, pembahasan hadis ini ada 4. Ya, 4. 1 tentang keagungan Allah, 2 tentang kemuliaan seorang mukmin sudah kita bahas. Ya, sudah kita bahas. Keagungan Allah kepada kita diangkat, dipadakno mbek Rasul. Sudah kita bahas tadi. Iki umat Nabi Muhammad diperintah sesuatu yang sama seperti Rasul. Sampun nomor 1. Nomor 2, kemuliaan seorang mukmin sudah kita bahas. 3, bahaya mengkonsumsi makanan dan dari hasil yang haram. Insya Allah kita bahas pertemuan yang akan datang. Oh sudah kita bahas sekarang. Saya ingin bahas iki. Minggu depan pertemuan yang akan datang kita bahas sunnai mangan. Adape mangan. Ya apa mangan niku? Wis pokoke mangan. Lho aja. Makanan itu luar biasa. Cukup perintah Allah podo antara ke kita dengan ke Rasul menunjukkan betapa hebatnya makanan. Nah sekarang kita bahas yang ini. Penyebab tertolaknya doa. Apa? Kula niki ndonga niku pun mboten mandeg. Kok kadang-kadang sing kabul iku mboten kathah. Nggih. Oke. Niki saking Imam Ibrahim bin Adham, wali. Ditakoni kalian tiang-tiang, Ustadz, assalamualaikum, waalaikumsalam. Niki kita niki silaturahmi badhe tanglet jenengan. Apa sing gare donga mboten dikabulno? Beliau mengatakan 1, kalian tahu haknya Allah tapi gak kon lakoni. Kon sia-siakan. Kamu tahu haknya Allah. Tapi kon gak tapi wedi, tapi kok kon lakoni. Allah itu berhak untuk kita ibadahi dengan baik, tapi kamu sia-siakan. Nomor 2, kalian ngaku cinta Rasul, tapi sunai kon tinggal. Ngoten. Kamu tahu makan tangan kanan itu baik. Nggih kula mangan weci tangan kanan. Lombok tangan kiri. Itu yang lawang ngoten, Bu. Ya, yang lawang ngoten. Berarti iki mangan weci, terus niku lombok tangan kiri. Itu makan tangan kiri namanya. Mangan pecel tangan kanan, kerupuk mengaku itu lebih baik ya, mengaku itu lebih baik. Ini itu ada efek ke doa hadirin. Ya apa? Ketiga, Al-Quran kalian baca, tapi gak kon amalno. Terus Imam Ibrahim bin Adham, sanes terus kula niki. Oke, nah siji-siji ae, nggih. Siji-siji nggih. 1, 2, 3. Sudah, sekarang keempat, kalian makan nikmat dari Allah tapi lali gak syukur kamu. Lali syukuri. Kadang kita niki dahar, lali mensyukurinya. Loh, kula pun ngomong alhamdulillah, belum cukup alhamdulillah.
minimal nate menyadari iki minuman air minum santri ya. Minuman iki disadari banyu iki kalau saya bukan karena sehat saya tidak bisa dapat ini. Kan ada orang yang tidak boleh minum air. Karena beberapa orang yang mugi-mugi sehat. Kalau orang sakit jantung itu biasanya tidak boleh banyak minum air. Karena paru-paru ya. Takut paru-parunya semakin tertekan sehingga tidak boleh minum air banyak-banyak, dihitung per dino ini. Awak iki ngombe lah selesai. Gak tahu mikir, ya termasuk kula. Banyu iki dijatah oleh Allah buat saya. Nek waya gak ono niku gak ono. Tiang teng Afrika niku badhe ngombe mboten saged. Kadang kita lupa, kok iso iki ono di dukure mejaku. Lah jeneng aku kulaan, bukan karena kulaan. Kula paringi contoh nggih. Assalamualaikum. Kadang iku bojo ndek oma masak luar biasa. Allah, iwak digoreng, tempe digoreng, watu digoreng, sandal kabeh. Wis nyepak. Kerupuk pun disiapno, lali. Lah kadang wonten nah. Normal itu. Man, kari sak puluhan. Lho kerupuk. Iki meso gak enak. Nggih, mosok gara-gara kerupuk meso. Kau usah Bu. Kok burik. Lali sing 15 dimasakno gara-gara kerupuk siji ku lali. Lah. Nopo kok iso gak mangan kerupuk? Anjene bojone lali, mboten. Allah nulis hari ini kamu ndak boleh makan kerupuk, gak usah kerupuk kon jatamu tempe, iwak iki gatik kerupuk hari ini. Maka dilupakan bojo mbek Allah sehingga ndak makan kerupuk. Karena memang jatahnya dari Allah, hari itu tidak ada kerupuknya. Kadang-kadang sambel niku pun didamel lali. Kadang-kadang ngoten. Dan lain sebagainya. Kadang-kadang sing wedok wis masak, bapak mulai pengajian. Nggo berkah? Ajis. Nggo berkah? Berkatan. Iki wis nyepak ndukure meja, berkatan digawa. Nek ndukure meja iki wis masak urap-urap bumbu klopo, titik-titik irunge dawa ya. Rasis iki. Ndukure meja ana urap-urap. Wis nyepak sing wedok, sing lanang mule nggawa talam. Lho Mas nopo niku Mas oleh hadiah nasi mandi. Wah. Nasi biryani, nasi sembrani. Ya. Oleh sego kebuli Bu teko mule. Waduh, wis engko ae iki. Padahal wis masak. Jatahnya dari Allah tidak makan yang itu, tapi makan yang ini. Iku aturannya Allah, per butir nasi itu diatur Allah melbune nang wetengmu sakmene. Lah, menyadari bahwa terima kasih Allah. Mboten alhamdulillah. Iki tulangnya dias. Kecapane banter, Pak. Stereo. Lali. Tapi ketika ndelok dahar niku minimal walaupun tidak setiap kali makan, minimal bismillah alhamdulillah sudah bagus. Tapi pernahlah satu waktu didelok iki aturannya Allah iki. Aturannya Allah iki. Allah minta saya, Allah ngatur saya sekian. Menyadari, mensyukuri makanan itu nggak donga dikabul. Makanya Allah makanya Imam Haddad dalam kitab Risalatul Mu'awanah itu pas membahas tentang makanan, beliau menyadur bahwa Allah itu ngilingno para nabine. He nabi, he rasul, ojo didelok panganan apa sing tak siapno untuk kamu, tapi lihatlah siapa yang ngasih kamu. Tadi gak ono panganan gak enak kalau yang memberi adalah yang Maha Agung. Jelas. Kalau paringi contoh ya. Paringi contoh. Misalnya sak mangken iki Wali Songo Tasik Gesang. Ojo Wali Songo kadoan. Mbah Hamid. Mbah Hamid Pasuruan. Atau Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan. Ono Mak Jaki. Ya, Mak Jaki.
Mak Jaki maringi jenengan serban anyar kasmir sing 600.000. Ya, kandel iku Pak kena gawe kemul. Mbah Khalil ndugi nggawa serban mari digawe Mbah Khalil, elek serbane. Kira-kira jenengan milih sing pundi? Sing anyar apa sing teko Mbah Khalil? Lho lah apian teko Mak Jaki. Iya, Beb, bukan barangnya, Beb. Tapi siapa yang memberi, kan ngoten nah. Kan ngoten nah, understand? Kula maringi contoh Mak Jaki, soalnya Mak Jaki kalian kula plek, tadi kula mboten gak kira tersinggung ngoten lho, nggih. Bukan serbannya, tapi siapa yang memberi serban itu. Ono kopiah songko ireng niku. Kompe saka ireng. Wonten tiyang badhe maringi jenengan hadiah. Kopiah napa sing paling arang? Merek apa? Iki gak live kan? Wing. Dadi sayap. Wing ya, jadi sayap. Awing itu bukan buat nyuci-cuci, bukan. Merek Awing misalnya, paling larang, ireng, beleng ireng ini, bagus, ono ventilasi nih tentang kita, tidak tahu panas. Dek gini ono bordilani Al Khidmah masjid, wapi anyar, regone 350.000. Ono kopiahe Mbah Hasani Sidogiri, jangan semerap. Kan kopiane kan rodok mangka. Coba jenengan milih di DKI Awing apa kopiane Mbah Hasani? Yo nek jenengan waras, yo pasti kepingin kopiane Mbah Hasani, kopiane wali, Pak. Nek iki aku iso tuku, nek iki gak iso dituku iki. Ini sering dipakai seseorang yang selalu ingat kepada Allah. Tak gawe nek aku cek eling nang Gusti. Kula paringi kain 50 meter warnai ireng. Ambek tak kei 1 kali 1 meter tapi kainnya Ka'bah. Milih pundi panjenengan? Waduh 50 meter tapi oh iki perlu divaksin 3 bukan 2 lagi, 3. Ada nilai yang lebih dari barangnya. Kenapa kok lebih milih serban Mbah Khalil? Karena yang memberi. Kenapa kok lebih milih kopiannya Mbah Hasani walaupun tidak terlalu baru? Karena yang make. Kenapa kok lebih milih irenge kaine Ka'bah timbangane kain sing 50 meter? Karena dia nempel di sesuatu yang istimewa. Makanan itu, apapun yang di atas meja itu istimewa. Karena sopo sing maringi, ngoten lho Pak. Jelas jenengan. Teman jelas ya. Ya. Yang kelima, kalian mengatakan setan adalah musuh, tapi gak kon musuhi, kon kancani setan iki mang. Terus iki wali Imam Ibrahim bin Adham, ini wali besar. Kon jarine setan iku musuhmu. Tapi nek bisiki kon turuti. Bisiki jubu bang iku ngoten. Mari ngono tobato. Itu kan bisikan setan. Oh, setan iku musuh kula. Paling benci kula kalian setan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tapi dicoba ae. Berarti gak musuh, nurut. Jelas. 6. Kalian menginginkan surga, tapi gak kono berteman-teman. Ya. Kalian menginginkan surga, tapi gak kono berteman-teman. Melbu surga itu terus Abah kula sing dalam sebuah pepatah ya, bukan hadis. Mengejar surga itu bukan dengan cita-cita. Pingin lebu surga ya Allah, pingin dok, enggak bisa. Tapi dengan iman dan amal Yang ketujuh, kalian takut dari neraka, tapi tidak menjauhi penyebab masuk ke dalamnya. Wedi neraka, wedi nemen kula. Mbak wedi mbak, wedi kula beb. Napa sing gare mlebu neraka di antarane? Buka aurat. Orang di dalam surga itu tutupan aurat kayak ibu-ibu nih, calon penghuni surga nih. Orang kalau di neraka itu enggak pakai baju, telanjang. Maka latihan penghuni surga tutupan. Latihan di penghuni neraka buka-bukaan.
Latihannya di sini, Ji. Jelas aja. Wah, aku ingin nutupi. Kula niki enggak ada konco, Pak. Waduh. Sugih. Wis aja takon duwike. Tapi sambat nang kula, aduh, bojo kula mboten purun kudungan. Wah, enakan bojoku. Alhamdulillah bojoku cadaran. Oh, sogihan aku berarti. Masih yo motorku wis remek gak iso starter. Sogihan aku masih motormu apik ngoten. Duwe bojo kudungan alhamdulillah. Ojo bojo gak iso masak, gak iso tepak, kadang-kadang lali gaekno kopi. Wancene gak koyok mantanku. Piye kan mantane disebut. Bojo gelem kudungan. Bojo gelem salat gatek ditat. Surga, Pak, jenengan pisan. Lanang temenan jenengan niku. Bayangno nek sing wedok ngeten. Dik salat to, Dik. Aku masih gak salat pokoknya elik, Mas. Apa gak nangis sampe? Ya apa? Tonggone ayu tapi gak kudungan. Bojone gak tapi ayu, gak kudungan pisan. Wah, tambah kalah dobel iki. Bojone gak tapi ayu tapi kudungan. Ya mending bojo dhewe. Rasulullah bahkan mengatakan apa? Budak mukmin lebih baik daripada wong ayu merdeka tapi kudu mukminah. Berikutnya, kalian mengatakan mati itu pasti, tapi gak siap-siap, ya kan? Kita gak siap-siap untuk mati. Siap-siap itu berarti bukan tuku maesan, bukan itu, nyicil ya, bukan. Siap-siap mati itu paling tidak bendino baca tabarok, itu siap-siap. Siap-siap mati niku wasiat nang anak le. Bapakmu iki urip, tapi aku gak ero mati sampai kapan. Kone aku mati salatmu. Ojo ngeten le. Tuku sing seblayetan niku gak usah. Montore bapak iku le, omahe bapak, tanahe bapak. Bukan itu. Orang boleh, engko aku nek meninggal ngene yo. Engko nek aku mati dongakno. Engko nek aku mati utang-utang, tulisan utang iku, Pak. Utangku nang fulan sakmene, nang fulan sakmene, dhuwitku ndek fulan sakmene, dhuwitku ndek fulan sakmene. Jar sing wedok, sampean kok alup-alup sih. Mencong ngenten. Lho, lah nek aku gak nulis saiki nek moro aku mati sing bayar iki sapa? Nulis ngene wayahe urip. Nek wis mati aku teko rene nulis. Melayu sampean. Jelas? Jelas ya? Yang kesembilan, kalian sibuk mengurusi aib orang. Lali bi aib awake dhewe. Ngurusi anake wong, gak ngurusi anake. Ngurusi bojone wong, gak ngurusi bojone. Ngurusi pendamelane tiyang, gak ngurusani pendamelane. Orang yang sibuk dengan aibnya, dia ndak akan kobreng ngurusi wong liya. Wong sing akeh ngurusi wong liya, pasti dia ndak ngurusi awake dhewe. Iku sudah 1 tambah 1 sama dengan 2 itu, Pak. Kok kobrae? Lah iya sing kono niki diurus, sing kono diurus, sing kono diurus, sing kono diurus, sing kono diurus. Itu berarti dia tidak ngurusi jeroane niku. Karena orang kalau sudah enak ngurusi urusan wong, dia akan semakin jauh dari ngurusi awake dhewe. Dan yang terakhir, yang ke-10, kalian nyaksikan orang mati tapi tidak mengambil ibrah dari kematian tersebut. Jenazah ana pemane winginane, Pak, ya rada banter winginane ya. Roto akeh winginane sak ulan kepungkur kan roto akeh niku. Ngeten tok. Lah iya. Mati maneh. Ngoten tok. Gak ngene. Apa gak mari ngene aku ta? Ngoten. Terus Imam Abdul Ibrahim bin Adham iki lho rek sing garai dongamu iku gak munggah-munggah. Di antaranya begitu. Makanya mintalah kepada Allah supaya kita ini termasuk orang yang diampuni jika ada sesuatu yang masuk ke dalam perut dan itu bukanlah sesuatu yang halal. Kita tidak tahu. Bait yang sepusingen saking cintai teng kula panjenengan digratakno wis masih rada haram didik. Mungkin itu. Orang tua kita saking sayange, Pak. Saking sayange nang omahe Mbah kene sik cilik. Ati mulih kok gedang. Jare mbae, "Cok digawa lho gedang iku." Anake njaluk.
Siji gak apa-apa. Lho ya apa? Saking sayangnya mbak Nah, itulah contoh-contohnya. Mungkin sing kalau sampai akan wonten manfaate. Insyaallah di pertemuan yang akan datang kita bahas tentang seputar makanan. Seputar makanan. Insyaallah. Karena niki saben dina, Pak. Saben dina nih. Bahas tentang haji iku ya nek budal engko. Bahas tentang umroh engko nek budal boleh. Bahas tentang zakat ya kalau waktunya. Bahas mangan bedino iki. Ono makanan berat, ada makanan ringan. Makanan berat itu kayak bego, katrol ya, itu. Ada yang ringan-ringan jajan. Nah, itu semua ada sunnahnya. Mungkin sing kula sampai akan wonten manfaate dan kita dijadikan oleh Allah orang-orang yang selamat. Kalau ada yang salah masuk teng jerone weteng, mugi-mugi diampuni Allah. Ditadosaken sing tahu haram dadi halal. Anak putu dijogo ila yaumil qiyamah. Rizki diparingi lancar gangsar barokah. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Jazakumullah khairan katsiran ngapunten ingkang kathah. Insyaallah kita jumpa lagi dalam keadaan ingkang langkung sae. Jazakumullah khair ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.